kumtin mitam tak tlang lon le ramawak le sapel te le ramakal shim te hian North America ram noya khwan Bigfoot an mu thin thu hi han soi thina Bigfoot hi chu kan shefek tonga fit ria ta tanga fit som thlenga sang fing tak mai ke ni akal mul thur mai mishing zia ang tak nei mishing ruang am nei bok mishing ni thei si lo an ni hengi kan soi thei chan chu a mutu te soidan a in ang deuh veka mi sang tam takinan muto bok North America a hian mutu an tambik hle boka khovel huap po in mase mi sang khat chuangin an muchung po hian fia na chiang tak ala theila wawang hian thon thu ang mai ala ni ri a atong tu te tondan la arab thei ema Oregon a he thil hit ton ani a Oregon a hian mi ten an lo hmunem hle boka atong tu hi Jeff Boiler ania atondan hi kan ngai thadon ani Jeff hi Marine ani nuwa police officer ani le a deputy sheriff ni chawle in lawyer ani le bok ani hi mi pa ngai takni in he athil ton awang hian paranormal witness a po interview hia la lo ni to kha in en theyang Jeff Boiler's Bigfoot sightings ti in search ula athu soidan pu atak ma thu bel le soi waratum lowa he hi ka ton dan chuani ati top ang mai na soya arin dan po soi chuang lo he tiang hian ani ti in a soi topa arin ma adu tan chuan a soi lai nge hiawa en thei bokang tun tuma hian thu soi ngei mai chu athil ton dan rap tak chu kan ngai thla ho don ani kumsang khachakwa somkwa pasari khan Jeff Boiler hi pafit tak mai Marine Corps po lo ve reng to police officer po ni to ni in anuna thil dang lam engemo tak ti ve adu to a nature ram lam ngai na mai ani a tanglon le sapel te po shat ve takani renga Oregona oma rama hun han mana han tal le deuh hlek achak hle a ati tangei Jeff hian a hna te ban san ri a Oregon a inson topa a chan pakhat Oregon marlama sheriff pakhat hian Jeff hiron bia in I background enin Marine Corps le police officer ni toy ni boka kan deputy sheriff ron ni ta che aron tia Oregon a nge hian ni omdon ani aron tia Jeff chon alo pom thlapa engemo chen thla ni vel a hna a tho nu hian Jeff po hi hlima a hna po nuama ti hle ni khat chu a hna a ho ma hle a khuwa chu moi ti ma a hoi kwala hongha la thumna in tlang lo na ngai tua chuak thut akal tumna hi ramkal harsalai takni in tlang sang deuh hlek layami ni a kumsom ni liam ta khan a thian pakhat an lo phum to na munani boka hankala a thlan za na han lan tir te po du a he ni moi tak manral dan turatan hian a thadone ti in phur takina jipa aluta atlanta kara parka ke ina kalangai to thlan pan tur chuan rama akal chawanga ya kalkong mumal omya lawania helai hi masi a inring to ka me panei boka akal chanta Jeff hi pafit takle ramkal le ramachetlat ne so ve tak mai ani a mase helai case ke tlang hi munfal mi tlo ngai lo na le kalna nu ma engma lo na ram khoi lo top ang mai ani a Jeff pon na soidan chuan heta hian tuma mishing tuma an lakal ngai lo top ang mai ani ke hi kakal masabberani hi ti angai tua ol hle mai ti na soya ango hle ti nani akal zela ame pa en zela kal chho zela darkar ni vel chu kong cheta ka kal to a tlema kong nuam deuh tlanga han thlen theina tur thau si kong adapta a amep chu a phor chuak ta a an han ena tu na akal na zon pheya hian nim lo de ulai kal nuam deuh tur ti mu a han kal zo ka tum ta a akal phei ma hian abula tuiluang a chona mai ten phi a tuite chu ina akal na athak mai hian film khur hle ngai ti sia a uluk takin angai tua ngai boka kumsang kha chakwa sum ko pasari ni a GPS alo omlo a map le compass chi aneya voi khata map uluk takin an en le a compass a en le a amit zona compass chu da a an en chu ading lama a omna aya sang si fit som ni vela sanga thingkung le lunglian te omna chuan helaya thingkung nunga hian tu emu ina lo enina sia a kompasa da thla a en chawa amit omna te chu chiang takin a khuara alo en reng ti amu I saw a
person standing there, but it was clearly not a human being. Alo en chiang hle a hlau nga lem lawa midangan omve miala nyang thingkung pheda tang min lo en ani don hi tia baka chhun kho eng varani a mase angai tu amakati angreng en pa chuan amakti chu athleta a ha ti ang dewa han thlek ang khan heta che hian thil maka thleng a thil mu chuan ati ang che chuan alu lo thlek ve ngalani chu ram noya ma ni to na tan chuan arap om kho pangle Voluntarily cocked my head to one side. He mimicked me. Exactly. chuta thingkung phena tangin ron chuak ta mishing ang em mai fit riat vel sang mel mul chuak fek taksa zong zong mul chuak vek alo ni a jefan en chawa mishing ani lo ati aip te sira silai a chu phoratuma a chakami chu a en pa arenga ala chuak lok thailo he thil muya omna tanga fit somnga vela la fit somni vela sanga omani a asilai la chuak thailo chu amalama mi chuan alo en ringa alu ala thereng bukadi chu atopa jefana silai ala thei che atina mase athil mu chu atlan chaktan chu mishing tan ti thei ruala ni lo He ran away so fast, it seemed impossible. Certainly physically impossible for a human. Enjiana du ema thingkunga alon ta athil mulo omna chen fit somni do na lon theita a en kwala engma mu chuang lo thoma she hek lo angai tu a ka mu tak takem le nge ka ngai tu ana ati hial thei mase alon na tangina chuka athil mu na muna ngei chon vakala ril rukta a athil tumda na nilo na in afia lo theilo mary na ni a police officer ni book rama achetla ne so le boka thil han hlau zung zung chi ni lo renga ashiat chak zong alo ni tlata masiral thuama nei boka hlau lem lo akalta a alona athil mu lo bi rup na muna ngei chon han thlinga engma mulem lowa mase he thil hi akal sonani chuan akal na lam ni tura arin ber lama chuan kalatum leta a achan chu khamang dewa khana lo oma lo en khani a amalama khan kalna omlawa anung lama akalani ringa akal veta akal zela he thil nia ke mo asul nu tur enge mo taka omaringa azong pa boka thom omle omlawa ngai thareng boka mase dar kar khat nuwa po engma shelem lawa ame pa ena akalna adik to ina shelowa let mai relta baka hunalo kal chak le a athim don chanto flashlight nei si lo achi ai ve chep athil chik tumlu tukna lama apoi zawdoni na inshia a zanari anan engma mutna tur ei tur king lawa tuna omna la hi khoilai taknge she chiang thei si lova mase anung lam aron kalna lam nia shet lam chokal topa chak takina kalta akal chantia hian thingkung lian em mai tlu a leiwa thlopri asia a asoidan chuan silai ring takri ang vela ni ti a ring takani a hoileta ena thingkung tlu tak chu mu chuang lo athil mu khan akal hual ni in a shebok tu na omdan him makati hle a hoi kwala mu anei si lova hel kwal tu om si ang hian a shetlata ka mu thei si lo min kal hual nge in ka she si min mu theya ma se ka mu ve thei si lo ni a ka shia chuan ka omati nuam lo tak zet ati a tuna hian abode unen alo tlai to nen thingkung tluri thlopri asia an she thut ti chuan ati chi ai chan tlata akala akal chak zela thingkung tluri asiat na lam chu awa en let le zeu boka akal zela a hoilet zeu wa hedi lai hian thingkung tluri buk chu shele ta amalam ding lama ni in aron kal chan na lam kha athleng chep to alo ni a rama voitam hun alo mang to a thingkung tlual shengai lo pakhat lek chu lo tlupal poni sela shathia manga pani ni thingkung lian tak amun shan ve a om mak taka an tlu chu makati le a kha thil amu mak tak thil ti kha nita se engtinge ka hnunglama tang ka malama hian hun rei lo te chung ka mu si lo khan aron kalanga ron che theyanga tiril ru a ka mu theilavin a chekwalin akal kwal theiti na emni tiril ru a amul thi ading ve ta sur mai nuam lawati tak zeta ve ni ina inshia a akal zela
thingkung tlu lo lama chuan akala veilama kalin rang takale thla katuma akal le chu thingkung tlu pathumna shele ta anung lam veilama ni in thingkung tlu a hriat masak ber na lama khan ama hnai to sia ni in a hria a hoile ta engma ngo chuang lo thingkung pathum mo an tlu top lawang engi mot takina ti tlu ani atiril ruwa athil mu mak tak lian tak mai thil ti khan nge ina hria he thil hian thingkung ati rik mang hian midanga ko ve monili o te tiril ruwa zui ni ina in hria a rang takina tlanta atlan lai hian thingkung ading le veya khat to ken an ron tlu reng maya mi pahni in an zuya angati a ani lo bon pakhat chekwal rang thei tak mai ani aringa a hlau to lutuk atlan thla a achang le tluwa atopa ngil taka minute som thum vela tlan to nuwa chuan mun zol lai a muwa atop thut a chan chu a ma a hian ramsa muni sakhi a mu he sakhi hian jefa ena anunga enle anung lama en chu borua ka hnim thut thut boka ranglut tukina tlanta kha aya sakhi tlan chakha kala shengai lo ati hiala jeff awangin atlan lo anunga mi wanga tlan ani. She smelled the air with her head up as fast as I've ever seen a deer move. Jeff chu adinga zoi muangin sakhi in a enna lam anung lam chu enta mase engma mulo mase thingkung pakhat aron tlu le ta thruaya atlan in atlan le ta akar po hlat vak to lawa tlan zela thingkung po atlu zela athidona athi dan la athadon lo hle angai to a thi a in ring thlap to mase akara muta thom neu neu hria anung a hian zui tu an omani acha bi a phorsa a hong luk thelo a hon thelo la hian aron zuan thut a ring top to a man mo lu tuk chu ti fu hlei theilowa abul nai maya hian athil mu kha a om to ni in a hresi a to pa hong ta alu ta rang lut tukin atlanta because he's right behind me and he's going to grab me. Anofisa alet le a Sharif alo oma athilton ashila asoi tamai hi a inthiam lo rum na in Sharif zu lo ngoi renga arun jong chuak ta hetiang murun report hi an tam mai atita tu nai soina live le a chevela son report kan tong renga ka oi chelom idule report chu file vela ma se hanbo zui vak dana chuang lo helai rama thil thleng thang tak mai hi ni a mi then khatin an oya mi then khatin an oi lo alo ti ta mai ti chuan kum som nuwa he thil aton hi Jeffian asoi chuak ve chi a hei wanga lo hria alo soi thei hi kan ni a paranormal witness a soya ilo en chuan ni hre theiang nimin ang maya thil ton angin a soya ama a abet tlati hre theiang anuna ngong ve hle ti po hriat bigfoot om ngei ti hi proof thei ni lo ma se atong te ton dan le an soi dan hi a in ang thin em a baka thil mak tong ni du wanga soi an ni lo tlang pui Jeff ate angte dot han soi chan tur nei lo mi pa ngai tak mi pui rong bol ani a bigfoot in a thu han soi kha ming thatna thlen tu ni don hau lo ni e alo om tak tak po ni ma na khovel tuipuya hian nge om lo tun thleng point kan chelei nem za panga vel bak hi kan shelo tuifin riat za sum ko panga hi mishing te hian kan la tlo po lo le achunga kan shiat lo ani a ram hnoi cha taka hian hetiang thilmak bigfoot po hi lawang ti top theiani big lo jefa tu hi enge ani ang dot mai ni se atong ve tu mi sang tam tak te khan do tan soi vek ti na em ni ang engei ngai dan le